Сывлӑх сунатӑп, хисеплӗ телекуравҫӑсем. Эфирта Канаш енчен хыпарсен кӑларӑмӗ, студире Ирина Константинова. Депутатсем черетлӗ пухӑва пуҫтарӑнса ултӑ ҫивӗч ыйту пӑхса тухрӗҫ. Вӑл шутра кӑҫалхи тата 2020 ҫулхи бюджет улшӑнӑвӗсем те пулчӗҫ. Кун пирки Олеся Григорьева сюжетӗнче тӗплӗнрех. Депутатсен умӗнче пӗрремӗш ыйтупа 2019 ҫулхи бюджет планӗпе финанс пайӗн пуҫлӑхӗ Андрей Поляков тухса калаҫрӗ. Прогнозируемый общий объем доходов бюджета Канашской района Чувашской Республики в сумме 867 миллионов 93 тысячи рублей. В том числе объем безвозмездных поступлений в сумме 778 миллионов 93 тысячи рублей. Из них объем межбюджетных трансфертов, получаемых с республиканского бюджета, 811 миллионов 249 тысяч рублей. Общий объем расходов бюджета Канашского района в сумме 923 миллиона 624 тысячи. Предельный объем муниципального долга в сумме 0 рублей. Верхний предел муниципального внутреннего долга на 1 января 2020 года также 0 рублей. И верхний предел долга по муниципальным гарантиям также 0 рублей. Канаш районӗ ҫулталӑка 56 миллион дефицитпа вӗҫлеме планлать. 2021 ҫулта 606 миллион ытла бюджет тухӑҫне туса илмелле. 2022-мӗшӗнче вара вӑл кӑшт ӳсӗ, 651 миллионпа танлашӗ. Хӑй харпӑрлӑх тата ҫӗр ӗҫӗсен пайӗн пуҫлӑхӗ Валерий Павлов ҫӗре арендӑна илекенсен хакӗ улшӑнӗ тесе пӗлтерчӗ. Пуху вӗҫӗнче депутатсем пӗрлештернӗ клуб системин ертӳҫине Ольга Микушинӑна тата Чакаҫ вӑтам шкул директорне Роза Анисимовӑна Патшалӑх Канашӗн Хисеп хучӗпе наградӑлама йышӑнчӗҫ. Канаш ен хыпарӗсем кӑларӑм валли Олеся Григорьева, Константин Садюров. Ҫак кунсенче Канаш енре ҫӗнӗ ҫӗвӗҫ цехӗ ӗҫлесе кайрӗ. 25 ӗҫ вырӑнӗпе тивӗҫтерекен производствӑра кӑмрӑк тупакансем валли ятарлӑ тумтир хатӗрлесе кӑларӗҫ. Ҫитес ҫулталӑкра фабрикӑна аталантарма тата та пысӑк тӗллевсем тӑратнӑ. Кун ҫинчен тӗплӗнрех пирӗн сюжетра. Ҫӗвӗҫ цехӗ Шӑхасан салинче вырнаҫнӑ. Ӑна уҫма Патшалӑх Канашӗн депутачӗ Петр Краснов та ҫывхарса ҫитнӗ. Паянхи кун тӗлне кунта 25 ҫын валли ӗҫ вырӑнне йӗркеленӗ, 3 миллион тенкӗ укҫа хывнӑ. Ҫитес ҫулталӑкра тата 40 вырӑна йӗркелесе 6 миллион тенкӗ оборудование туянма, производствӑна аталантарма палӑртнӑ, пӗлтерет Павел Белянин, пӗрлешӗве йӗркелекенӗ. Вырӑнти директор пулса вара Светлана Краснова тӑрӑшать. Желаю успеха хозяевам, руководителям этого предприятия, потому что сегодня достаточно острая конкурентная ситуация вот в этой сфере, в сфере легкой промышленности, в швейном производстве. Я думаю, что все они выдержат, тем более перспективы хорошие обозначены, планы тоже громадье. И еще хочу сказать, даже вот призвать, наверное, в какой-то степени жителей Канаша и Канашского района. Вы знаете, в чувашских семьях есть традиции, когда швейное мастерство передается из поколения в поколение. Поэтому я прошу тех просто, кто шьет дома, самозанятый, может быть, да, имеет навыки определенные, хочет этому ремеслу научиться, просто обратить внимание вот на будущее этой, на самом деле, большой, хорошей швейной фабрики. Здесь, мне кажется, очень хорошие, уютные рабочие места, тем более обещают хорошую заработную плату. Ҫакнашкал ҫӗвӗҫ цехне уҫни ял тӑрӑхӗн экономика кӑтартӑвне те ӳстерӗ. Унсӑр пуҫне вырӑнсенче ӗҫ вырӑнӗсемпе тивӗҫтерни те пӗлтерӗшлӗ. Мы долго ждали этого события, потому что не всегда, не каждый день, не каждый год мы открываем такие производства. Можно сказать, при мне у нас это как бы второе производство. Это первое — это Росмасло, второе вот швейная фабрика. Почему она знаковая? Потому что, как сегодня сказал наш предприниматель, инициатор вот открытия этой фабрики Белянин Павел Васильевич, количество рабочих мест, которые планируется на этой фабрике, 60, но с перспективой роста. На сегодняшний день они работают где-то 25 человек, но этого недостаточно. Чтобы именно оно проявило себя, должны быть, конечно, побольше рабочих рук. А в особенности женщин, конечно. А это немаловажно, тем более для сельской местности. Трудоустройство женщин это является приоритетом на селе. Канаш ен хыпарӗсем кӑларӑм валли Ирина Константинова, Константин Садюров, Елена Блацева, Шӑхасан сали. Ҫӗнетӳ ӗҫӗсене вӗҫленӗ хыҫҫӑн черетлӗ клуб хута кайрӗ. Канаш районне кӗрекен Тури Юнтапа ялӗнче пурӑнакансем ҫак хыпара хавхалансах кӗтсе илчӗҫ. Культура ҫуртне уҫма Раҫҫейӗн пӗрлӗхлӗ партийӗ Вырӑнти культура ҫурчӗ проектпа килӗшӳллӗн пурнӑҫланчӗ. Юлашки ҫулсенче Канаш енре пур юхӑмра та ҫӗнетӳпе строительство ӗҫӗсем кал-кал пыраҫ. 2018 ҫулта кӑна тӑхӑр культура ҫуртне илем кӳнӗ, чылайӑшне ҫӗнӗ оборудованипе тивӗҫтернӗ. Ҫав Ҫеҫпӗл ҫуралнӑ шкулта халӗ юсав ӗҫӗсем пулса иртеҫҫӗ. Ӑна валли кӑҫал пирӗн 18 миллион тенкӗ уйӑрса панӑ республикӑран. Тепӗр ҫул валли тата тепӗр 9 миллион пирӗн ремонт ӗҫӗсем икӗ ҫулта туса пӗтермелле. Паллах, ку пирӗн районта культура наследине кӗрекен, реестра кӗрекен учреждени пулни пире, паллах, савӑнтарать. Унсӑр пуҫне эпир 20-мӗш декабрьте акӑ тата тепӗр культура ҫурчӗ, ҫӗнӗ культура ҫурчӗ уҫма палӑртатпӑр. Вӑл Шелтем ялӗнче. Унта ҫӗнӗ культура ҫурчӗ уҫӑлать. Куратӑр-и? Унсӑр пуҫне тата ачасене аталантарас тесе эпир детской школы искусств тетпӗр. Ҫавна ремонт туса, юсав ӗҫӗсем туса, ӑна эпир акӑ ҫитес эрнере 18-мӗш декабрьте уҫма палӑртатпӑр. Куратӑр-и, мӗн чухлӗ ӗҫ тӑватпӑр эпир, мӗн чухлӗ пысӑк ӗҫсем пулса иртеҫҫӗ. Ку вӑл пӗтӗмпех ялти халӑхӑн условисене лайӑхлатса пырас тесе. Сӑн-сӑпатне тӗпӗ-йӗрӗпе улӑштарнӑ Тури Юнтапа ҫуртӗнче паян хаваслӑ концерт иртет. Ятарлӑ куравӑшсене те илемлетсе ҫакнӑ. Ку Тури Юнтапари ял клубне, конечно, тунӑранпа пӗртте тӗплӗ юсав ӗҫӗсем ирттермен кунта. 50 ҫул хушши темелле, 50 ҫул ытларах та пулать. Вот кӑҫал пирӗн май килчӗ ҫак клуба ҫӗнӗрен тӗплӗ юсавсем ирттерме. Кунта эпир ирттертӗмӗр ҫавӑн пек ӗҫсем. Урай, ҫивӗтне ылмаштартӑмӑр ҫӗнӗрен, стенасене веҫех ҫӗнӗрен тасатса сӑрласа урайсене ылмаштартӑмӑр. Где-то миллион ытларах ӗҫ турӑмӑр. Укҫапа, конечно, веҫех туса пӗтерейместӗн, ҫавӑнпа хамӑр материалсем илсе халӑх пулӑшнипе вӗсен, мӗнле калас, укҫасӑр ӗҫленипе субботниксем ирттерсе ҫак юсавсене пӗтертӗмӗр. Ҫӗнетӳ ӗҫӗсем пынӑ вӑхӑтра ҫамрӑксем те хӑйне евӗрлӗ ял активне йӗркелесе ӗҫсене чылай ҫӑмӑллатса панӑ. Кун ҫинчен ял тӑрӑхӗн пуҫлӑхӗ пӗлтерет. Ҫак ҫынсене чунтан тав туса Хисеп хучӗсемпе чысланӑ. Хӑтлӑ ҫуртра ӗҫлеме ҫӗнӗ клуб ертӳҫи те ӗҫе вырнаҫнӑ. Эпӗ питӗ савӑнатӑп кунта ремонт тунӑшӑн, ҫынсем килсе пулӑшнӑшӑн, ялти ҫынсем тавтапуҫ пурне те. Ҫакӑнта ачасем килессе питӗ шанас килет. Паян пӗтӗм Чакаҫ ял тӑрӑхӗнче уяв тесен те йӑнӑш пулмӗ. Мӑкӑр ялӗнчен те фольклор ушкӑнӗ ҫывхарса ҫитнӗ. Пӗтӗмӗшле вара пӗтӗм куракансем валли илӗртӳллӗ концертпа савӑнтарнӑ. Канашри хыпарсем кӑларӑм валли Ирина Константинова, Константин Садюров, Елена Блацева, Тури Юнтапа ялӗ. Кашни ҫулах Раштавӑн виҫҫӗмӗшӗнче сусӑрланнӑ ҫынсем хӑйсен уявне паллӑ тӑваҫ. Канаш районӗнче вӑл «Импульс» физкультурӑпа спорт комплексӗнче иртрӗ. Яланхиллех шашкӑпа шахмат тата дартс вӑййисенче пухӑннисем хӑйсен вӑйӗсене виҫрӗҫ. Ҫакӑн пек илемлӗ юрӑпа хӑнасене кӗтсе илчӗҫ, сӗтел хушшине иртме ыйтрӗҫ. Унтан вара уява уҫрӗҫ. Эпир кунта ку тӗнчере хӑнара анчах, но ҫак пурнӑҫа чӑнах та тӗрӗссӗн достойно пурӑнса ирттерес килет. Ҫавӑнпа та пирӗн эпир кака пурӑннӑ чухне пурӑнмалла, тӑрӑшмалла тата ҫӗнӗ ӑмӑртусем кӑтартса малти ретре пыма тӑрӑшмалла. Ҫавӑнпа та Канашский районный совет ветеранов чӗререн, чӗререн, чӗререн саламлать сире ҫак праздникпа. Иксӗлми телей, ӑнӑҫу, юрату сунать. Сусӑрланнӑ ҫынсем Канаш районӗнче сахал мар. Вӗсен пурин те хӑйсен историйӗ. Паян вара ыратни пирки сӑмахламаҫҫӗ. Паян уяв, савӑнӑҫ. Ибреҫ районӗнчен хӑнана килтӗмӗр. Ҫак Канашра мӗнле калас патти ҫак уява пирӗн те Йӗпреҫ чӗнсе ҫак уява ирттерме пире питӗ хавас пулчӗ. Ырлӑх-сывлӑх пултӑр ҫак Канашский район ҫыннисене, ырлӑх, телей пултӑр. Ӗҫре яланах сывлӑх. Ҫемьере яланах юрату пултӑр. Эп ҫак районта ҫуралса ӳснӗскер, хӑнана хаваспах килсе ҫитрӗм. Ҫавӑнпа вӗсене ҫак уява хисеплесе чӗннӗшӗн тав тӑвасшӑн. Кашни ҫулах кунта тӗрлӗрен курав йӗркелеҫҫӗ. Ал ӗҫӗсем кунта тӗрлӗрен материалтан: йывӑҫ, гипс тата ыттисем те. Ӗҫпе хам тӑвап ӗнтӗ. Ӗҫӗ, конечно, пур. Кашни выставкӑсене хутшӑнма тӑрӑшатпӑр. Чӗнеҫҫӗ мана, Канаш администраци нумай чӗнет. Ак недавно ӗнтӗ эпир казаксем ял выставкӑна хутшӑнтӑм. Унта ӗнтӗ хам таварсене килӗшекеннисем те чылайӑшне туянаҫҫӗ. Киле пырса заказсем паркалаҫ. Сӑпки, каҫки унта путилисене ҫӗклет тума. Ҫавӑн пек майпен ӗҫлеме тӑрӑшап ӗнтӗ. Кашни выставкӑсене хутшӑнма тӑрӑшап. Чӗнеҫҫӗ, хисеплеҫҫӗ. Сусӑр ҫынсен канашӗн ертӳҫи Анатолий Семенов ал ӗҫӗпе районӗпе кӑна мар, республикипе паллӑ. Паянхи хӑнасене вӑл гипсран ӑсталанӑ, сӑрласа илемлетнӗ хатӗрсене парнелерӗ. Чи хумхануллӑ вӑхӑт вара вӑл вӑйӑ вӑхӑчӗ. Кам та кам шашка-шахмат, дартс, теннис, пӑшалпа перес ӑмӑртура ҫӗнтерӗ. Ҫӗнтерӳҫӗсем нумаййӑн пулчӗҫ. Пурне те йӗркелекенсем Хисеп хучӗсемпе тата парнесемпе хавхалантарчӗҫ. Олеся Григорьева, Константин Садюров, Шӑхасан. Ҫитес ҫулталӑкра Аслӑ Отечествӑллӑ вӑрҫӑра Ҫӗнтерӳ тунӑранпа 75 ҫул ҫитнине халалласа районта тӗрлӗрен мероприятисем йӗркеленӗҫ. Вӑл шутра ветерансемпе тӗлпулусем те иртӗҫ. 1941-мӗшпе 45-мӗш ҫулсем иртсессӗн пуплеве вӑрҫӑ ачисем сӑмах ҫаврӑнӑш кӗнӗ. Сакӑрӑн пилӗк ҫулхи Алевтина Мышкина шӑпах вӗсен шутне кӗрет. Кинеми патӗнче хӑнара Ҫӗнтерӳ волонтерӗсем пулса курчӗҫ. Шкул ачисем Алевтина Михайловнӑна кил-ҫурт умӗнче кӗтсе илчӗҫ, лавккаран таврӑнакан ватӑна апат-ҫимӗҫ хутаҫӗсене йӑтса пулӑшрӗҫ. Алевтина Михайловна 1934 ҫулта кун ҫути курнӑ. Ҫулӗсем чылай пулин те хавшаса ларма вӑхӑт ҫук, пӗлтерет кинеми. Ҫӗнтерӳ волонтерӗсен шутне кӗрекен Шӑхасан шкулӗн вӗренекенӗсем кил-ҫуртра пулӑшу кӳме васкарӗҫ, чӳречесене серванта шӑлса тасатрӗҫ. Ӗҫсене вӗҫлесен вара калаҫу пуҫлама та меллӗ. Алла сӑнӳкерчӗксен пуххине тытса Алевтина Михайловна йӑх-тӗп историйӗсене те аван пӗлнипе тӗлӗнтерчӗ. Унӑн аслашшӗ 1825 ҫулта кун ҫути курнӑ. 118 ҫулчченех пурӑннӑ имӗш. Пысӑк йышлӑ та вӗреннӗ ҫынсем пулнӑ. Ватасаттен икӗ ывӑлӗ Емельянпа Лаврентий, вӗсем пулнӑ учительсем. Ҫавсем вара хӑйсен кил картинче хӑйсен пӳртӗнче йывӑҫ саксенчен стиль пек туса мӗнле калаҫҫӗ, ликвидация безграмотности. Вот ялти халӑха бесплатно вӗрентнӗ. Алевтина Мышкинӑн ашшӗ сельсовет председателӗ пулса ӗҫленӗскере вӑрҫӑ ҫулӗсенче ҫартан хӑтаракан хут та панӑ, ҫавах унпа ҫамрӑк усӑ курман. Он бронь пулнӑ, но вӑл аннене каларӗ тет, эп салтака каймасӑр юлсан, ку бронь пирки армин фронтран килекен ҫынсем мана тыловая крыса тесе калама пуҫлаҫҫӗ. Ман мӗнле ҫын куҫӗнчен пӑхас. И вот вара добровольцы тухса кайт вӑрҫӑна, ну вӑрҫӑра вилет вӑл. Анне пилӗк ачапа юлать. Кӗҫӗнни виҫӗ уйӑхра пулнӑ. Петя ятлӑ халь пурӑнать-ха вӑл. Ну, мӗнле калас, пурнӑҫ кунӗ ҫӑмӑл пулман. Ҫемьене вара амӑшӗн ура ҫине тӑратмалла пулнӑ. Алевтина ҫитӗнсе математика учителӗ пулса тӑнӑ. Вӑл вара мӑшӑрӗпе аслӑ ҫул ҫине виҫӗ ачине тӑратнӑ. Волонтерсем вара вӑрӑм кун-ҫуллӑ пулма мӗн тумалла-ши тесе те кӑсӑкланчӗҫ. Чӑн малтанах сывӑ пурнӑҫ йӗркине пӑхӑнса пурӑнмалла, пӗлтерет кинеми. Тата ҫамрӑклах хурт-хӑмӑр тытса пылпа сипленни те меллӗ тет. 58-мӗш ҫулта обливаться тума пуҫланӑ та икӗ витре сыр-шывпа. Кашни кун обливаться паян та тунӑ. Ӗнер те, виҫӗмкун та, унччен те. Духав юр ҫине ҫантарах каяп. Малтан пӗр витрине ӑштап, супӑньпе сӗрнеп та кирлӗ. Ҫӑвӑнап ҫав шывпа, кайран сив шывне ярап. Кашни кун ҫынсен душ пӳртре, ман тулта. Вот. Питӗ сывлӑха пулӑшать. Вот. Если прополиса сирӗн мӗн ҫук пулсассӑн противопоказани, прополиса. Ӗҫепе буна карланка перши тума пуҫлать пулсан, прополиса ӗҫен те ҫавӑн пек халӗ пӗҫнӗ пек. Все лекарство. Магазинта нихҫан та, магазинта мар, аптекӑра лекарство илсе укҫа пӗтермест по силе возможности. Шкул ачисем паян чылайччен Алевтина Михайловнӑпа сӑмахларӗҫ. Вӗсене ертсе пыракан район администрацийӗн ӗҫченӗ Алина Павлова вӑрӑм кун-ҫул сунчӗ. Ҫитес тапхӑрта тата та хӑнана килме шантарчӗ. Канаш ен хыпарӗсем кӑларӑм валли Ирина Константинова, Константин Садеров, Шӑхасан сали. Хисеплӗ телеграфҫӑсем, ҫакӑнпа пирӗн уйӑрнӑ кӑларӑм вӑхӑчӗ вӗҫленчӗ. Эпир сирӗнпе сывпуллашатпӑр. Эфирта тепре тӗл пуличчен.